bai. Kum jungin Pathen in eiching un. Kum thah mel lei eimusah tauve. Chingsung mi ngai cheng so mai kim in. Chun le jo toi chengin namin kathangvah uve. Kakipah nau jeilan ka-oi ui. Ei phatthei bohnau kachan jeh u. Nei khoto kinun lang o Pakai. Kum thah ni hin lungthah nei pe kit un. O Pakai, kum lhung a kasetna. Kisan bang in santup jing jongle, nei ngaidam kit un kakhelna ho. Nei sang un kahinau jon lal mel pu hijongle, kakipah nau jeilan ka-oi ui. Nei phatthei bohnau kachan jeh u. Nei khoto kinun lang o Pakai. Kum thah ni hin lungthah nei pe kit un. Mai phet lou lou lou, itak kum ti nang tai lou. Kum thah jing ni nou hung soh bang hin, kalungmut sao hin suhal kit ta. Kabanjal thauvin hung kisong in, kum thah hi kadiuvin hinkho thah hin soh ta. Kakipah nau jeilan ka-oi ui. Nei phatthei bohnau kachan jeh u. Nei khoto kinun lang o Pakai. Kum thah ni hin lungthah nei pe kit un. Nei khoto kinun lang o Pakai. Kum thah ni hin lungthah nei pe kit un. Hello. Bible chang khat in sim ding ahi. Philippi bung 3 chang 13. Sopite, keiman man khat a kei a hisah mong in kagel poi. Kagel khat vang hi achesa thil jouse kasumil jin, masang lama thil ho kadel joi. Pathen thuthem Pathen eiboh piu hen. Tuni jingkah nisim 1, alha 1, kum 2026. Jingkah kaikhom, thupi sei ding Evangelist Thangjanam, houkhom lamkai Golang Henminlen, Pathen vahchoi la, houbung la number 323, kum lui mangta, chu, jo a chu trial ka mangta, thahsah kit diu ahi. Kin gol handoh Pa Hemjanam, phat ahung hin tin, neitol handoh Upa Paokam, vahchoi lasa, nungah Kimneini, Bible simphong, Golang Lalminlen, thumun hin tin, chuteng le thangvahna la, houbung la number 346, Hippo Thangel, thangvahna tao mipi, tao khom ding achai, chai le chu, pa sei ho ding. Tuni bonchan ding utin, kipatna la chu, imu le, sao te. Masang pia announce a, insot insot a, kihet ti le, kahin thum nau, kakingai nau, ka Pa Pathen, nangman chate leiset kaman se a, kakimanchah thei e, kakilamkai thei e. Nangman neipeh ho, aphat chan neipeh ho, ka Pakai kum se, kum 2020 chan, kei nangma kum se, kum 2023, hung lhon ta kit u, kum bul kipatna, kum thah kipatna, tha kipatna, tarik kipatna, nikho kipatna masapen tah. Hilai a chate, kati a sangkhom cha, kum thah kum sa a kakipah ding. Amasapen in, itah kan thah. Pakai. Nabonchauvin kum thah chibai. Ikoma um, ijet lang, ivei langa ho chu kum thah chibai ga bol u hite. Kei jong damsel kum thah kamu nai ti le sa na chi bol u tin. Aban hi phat hung hin tin, phat hung kichai chai le neitol handoh, upa pa kaman jui pai pai le. Pakai chan dia lou, soma khat in toh jo hon in tin, sim ko le te. Pa L T Seilin, Pa Paominlen, Pi Hatlhin, Nu Ning, Nu Velching, Nu Nungah C H Nengneikim, Pa Haodinkhup, Gurang Lungchat, Pa Haokhumlung, Nungah Veijahat, Nu Neineithem, Nungah Lalneithem, Pa Kamboi, Nu B Lamhat, Nu B Hoileichong, Nu A Lamngah, Nu B Lamngah, Nu Veitin, Pa Seilen, Pa Lungthang, le Nu Lamkhutin Tonsai. Hilai hin amin kasimdoh theilou, min ni aumin, hiche hi nakihethem diu ahi. Hichea taona ngaicha khat hin phongdoh inge kati. Seraphim Vision Ministry, Government Supervisor, Reverend Kukilen. To Chairman Secretary, Lungzang Christian Church, subject, houbung mithengte henga taona ngaicha. Pakai Lhacha Pu. Amasan kangailutnau le kajanau, hung pumin kum thah chibai kahin bol uve. Pathen in pha eisah peh jeh un, 2026 apat Seraphim Vision Ministry in goldoh te ding ana kitup jing ho lah a, anoiya kahin tahlang chan hi, Chaljang Vangkho mun a pat ding kati tauve. Khatna, Christ Center Residential Institution, Complete Educational Institute. Anina, Hope Children Home. Athumna, Hope Sports Academy. Pathen a kon lolhinna kanei teng uva, alenggam achalna ding le lungngaina eiboldoh sah ding uvin, houbung mithengten taona in eihin thopi ding tin Pakai min in kahung taove. Maicham, dangka 100. Pathen phatthei naboh jong tin, alenggam achalna ding, nama le thajam jing tau. Pakai nasa keima kamin Thang Doungel. Founder Director SDM. Chule achainan, kum thah hung lhun kipapinan, Pu Ajang Khongsai le insung miten, chini kg 10, chule bongnoi, everyday meal, kg 10 le chapati box khat. Kum thah kipapinan, hung in mipite. Kahin ti ve ti chu, hichan chu kahin phongdoh ahi tante. Tuni kah a kum thah lhunna, upa Lala nei le nga sum le pai tu ho ahi, thot som vai sa hung tu ho jouse, Pa Pathen, Chapa Pathen mina, Pa Pau kam ke lang khan doh na kanei ahi, tang ma hung te. Ka Pau Theng chungnung le hat chungnung ka Pathen. Kahinkho mandan hi nangman aboncha hen. Amavang nangma lungset theng Pathen nahi ti kichen tah a kamudoh nau chu. Nalungsetna kachan cheh uva, Hungjang houbung mite, kum 2025 sunga hi, alem um lehel a, hanmu don um lehel a, neihin puilhung kei uva, tuin kah, kum 2026, kum thah, lemkhom thei a, hikom mun na maicham kahin bel nauva, na houbung kahin bel nauva, kakipah nau jal in, nalenggam masang dingin sum le pai kahin tohkhom uvin, kalo khamkham uvin. Chule, Malakai themgao pa henga naseisa, soma khat chu kei a ahi. Soma khat napeh lou teng uleh, kanei kanga nagu ahi, ti chu nana sei. Nei le nga gu kahi louna diuva, nanga kapeh diuva lomtah soma khat tuin kahin toh ho ahi. Hiche ho jouse hi Pakai, nakhut thenga kahin lhang in, insung mite ho, nachate hon, 25 sunga katoh sang uva hi, 26 sunga hi hattah a katoh doh be theina diuvin, ahethem lou lai ho, atoh thei lou lai ho jong hin tildoh kit in lang, nalenggam kakhohsah nauva, kamasang theina diuva, sum le pai hi ngai mama jeng ahi. Hijeh chun hiche sum le pai beh hin kachat doh thei pouvin, amavang hiche sum le pai kapeh ho hi lungtheng a kapeh lou uva le gasoh lou ding ahi. Lungtheng sela soma hi maicham a hin kapeh jing uva, keiho jong kum lui sanga kum thah a hi, athah hinkho le khantouna hinkho a hinkho kaman theina diuvin, kanei kanga ho jong Pakai nangman nalenggam natohna dinga icha louva kaphaldoh jing theina diuvin, mitin lungthim sunga nangman thu sei dingin katao ahi. Hingjing ka Pathen, ka Pathen, tuin kah in tao ngaichat doh a, lekhathot tampi ahungin, hiche ho jouse jong ama ngaichatna dungjui in kithopi in lang, maicham thilto phatthei channa dinga hung kitoh ho jong nangman phatthei boh in lang, angaichat bang uvin nangman suhbulhitna pen lang, atoh atham ho jouse lolhinna le kipana sona dingin, maicham hung kisem chungchang ho jong nangma phatthei boh din henga katao ahi. Hingjing ka Pathen, tuin kah a nalenggam natohna dinga kakipa jal uva kum thah neimusah nau sum le pai katoh ahi. Soma ahi, jachat chom a maicham hung sem ho jouse ahi. Chu jouse nalenggam a manchah uva, asoh theina dinga nakhut thenga kahin lhan a, phatthei boh dinga, i huhhingpu Jesu Christa mina kahin tao ahi. Aji jong hi. Themkhat khut hi ga kikim lou mate, kum thai lou hi themkhat a, akilom thei sek lou. Ajo a chini bong na kitoh jeng ho di mama hin. I dammo ham iti ham. I khut a jong le ga sel jeng ho din, akihin, akijah lou ding, be na. Ti chu ahi. Tunin vahchoi la sa nunga kin ni ni hin tin chu ting le Bible sim khom bola kal le an chu lo pe de. Tuni ka pana, Pathen Bible teaching sim hong diu chu ahile, Labu 121, chang 1 na pat chang 8 chan, pi. Eiho idam uva Pakai, chang 1. Molsang dunga kona eipanpi ding dia kagao tung ham, chang 2. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ding ahi bouve, chang 3. Nachingpan, nave jing nai, nakipalhusah ponte, chang 4. Israel chingpa chu kisat lhon, kijen den ngai poi, chang 5. Pakai jin nangah jingin, naguh din, najihna ading jinge, chang 6. Sun teng nisan sang pon natin, jan teng khavah in sel pon nate, chang 7. Pakai jin thilse jouse jaodoh intin, nahoidam jing nante, chang 8. Tua pat tonsot geiyin Pakaiyin navaikon navailhun in hung jing hen. Pathen simphongna thuneipan phatthei boh peh cheh tahen. Vahchoi nasatah in Bible chang isimdoh pa hi. Ngansena dungjuiya, itah in molso jeh in achunga kipa thu kisei. Tuin thumun, thumun la dipa, pa ni kilo ding kahin kouve. Kum lui eihin puigalkai uva, kum thah eihin musah u Pakai Pathen chu masapen in thangvahna peu hite. Pakai aphai khat vei gasam hite. Pakai aphai. Phat jouse. Phat jouse Pakai aphai. Kasei thei chu la. Asap kit ute le. Pakai aphai. Phat jouse. Phat jouse. Pakai aphai. Amen. Tujingkah thupi hi. Kum lui lang lang na kisei le. Kum chesa, phat chesa, thupi ding chun. Kaga dei jeh in ahin, kum thah a jong Pathen pumpina, eihoidam nau thu hi kikhel lou hin, tujingkah phat hi, kabu sevei jeh chun kakisumel lheh jeng. Lalpen o bang jeng in dan ha vang vang chu, tuin ka thangvah thei nge. Tujingkah in kipa um tah in, Boichong te, Dinpu te jong, ilah vang hung lha. Kaginchat phat lou hel ahin. Ajeh chu, jani ni masa ni a chu, Lamka langa KZC meeting, assembly athum vei channa anei chu akihe. Hia chu, tunia hung man ding, hung sohdoh man ding uva katahsan lou hel ahin. Pathen ahin pui uva. Penna gam, chenna gam, pu le pa satdohsa gam, ngailutna jal a. Kipah tah le thanom tah a, eihung lenpi jeh in amaho chunga kipah in, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Tujingkah hin, eihoidam o Pakai kiti thupi ahin. Bible chang adang khat jong kasimdoh beu hite. Isaiah bung 49 na, chang 15 le 16 simdoh kate, simsa ahin. Hijeh chun Pakaiyin numei in achasen asumil thei jam, ahinsa acha ahot thei jam? Minun acha sumil jeng jongle, ken vang nasumil ponge. Vo Jerusalem, nasumil jou ponge. Kabanjanga namin kajihdoh tai. Pathen simdoh thutheng bonchan phatthei boh peh uhen. Pathen kitepna, covenant. Ibonchauva imin u hi abanjanga jihdoh a eikoipeh u ahitai. Eihoidam u Pakai Pathen in eilungset dan hi, eingailut dan hi, setna lama che thei mong mong chu hilou ahi. Molsang dunga kona eipanpi hung dia kagaldap ding ham? Panpina hi eihon mun dang gam dang ivet mai thei uve. Ahile eiho thahatna, lou lho hat vanga, ahile na ha tho vanga hi, inchen ding, phatchom ding, igel vang uva hi, Pathen apan lou le, imacha hilou diu ahi. David in kicheh tah a asei hi. Eipanpi hoilang kon ahung dem, molsang lang kon ahung dem. Hiche tunia isim doh Bible. Songs of Ascent akiti. Hiche akaltou ahile chunglam langsang vetna le ngaina la ahi. Itobang ham naboina, itobang ham nahahsatna, hoilai chu Pathen nangaichat ham, iti phat a nangaichat ham? Tu jingkah thupi u hi ahi deh deh in. Tu chunga Meitei ho gal a kona hung sohcha, hung jamdoh ho hi sei hon nan le. Thupi dehset inte, ngei dehset inte tin kaginchan ahi. Ajeh chu, eikibolnau hi, tu chunga Meitei ten eibolnau hi, ganhing bol mong mong a eibol ahi. Hoidohna ding mong mong umlou hi, jamdohna ding mong mong umlou hitai, kot jouse kikhah a, asunga chu. Nopcha bol a eibol u ahi. Bu ne lou, tui don lou a, ni thum, ni li, kikoi a, kihen a. Video ho chu ina mu uvin chapang ho. Hai jong hai thei hinam. Alam a jet lang a ve lang a het jeng ahi. Naosen khat chu na mu uvin ahi. Iti bou jong na dong ta. Chila hung sohcha. Tunia, i u pau. Le insung mite ahin, chule Nehgola le insung mite, chule Chikoma um Semangkho le insung mite, chule Thangboi le insung mite, hospital a kathi ding ham, kahin ding ham, ipi kati ding ham, Sejang Hospital mun a. Koi lang a hung ngau ahi. Tha ding a ngau. Apotdoh le tan diu ahi. Itobang dinmun laitah chu. Koi ham angaichat chu. Vana Pathen tailou chu dang umlou ahi. Hijong ahi, eihuhdoh Pathen, Pathen thangvah uvin ahi. Gel leu hen, eima cheh a jong gel leu hen. Pathen hoidam eichanna ho hi iti sumil diu ham. Imalou themcha kagel vangin kei jong. Nikum October 18 chun Dimapur a kona kahung kile uvin. Ka gari hi Kohima kahin khon asetan. Battery hi ni kasuhto uva, kasot uva, nasa kasot kai u. Kilometer 10 tobang kahung le se kit kasuhto kit u ta chu kahung le. Nachan sanin, hiche Lairo kiti hi lai, Tadubi lhang kahung suh uvin. Gamken toh leikol chung hi toh. Ijat a chu, pung thum, pung li, pung thum vel khun Senapati khang leng na na uvin. Achunga gari chunga tou jouse jong kana imu tauvin. Atoh pa jong imu tan. Gari chun kang chan ol chan bang lang atan in. Kasuh chan. Lamsah na tua Senapati visa ko. Asem lai toh leisai an not lhah nau kata kha u. Lairo lang, asa lang ko nei nang lamlhang kabong e, tuni lai kadin lou ding. Mun ijat ham khat chu kakisumo ti ti ilung a um in ahi. Kalulu ko hi, gari tol ro. Ato bol. Chiva ahin pui pau chu koi ham, Pathen ahi. Sumil thei ham, kasumil thei lou ding, sumil thei lou ding. Nang chu tabang hin ko khat chu nanei e, inei soh kei. Ama hin, angailut hi adai dem, dai lou ding hi. Phat jouse angailutna, ami ngailutna, ami khutona hi, kim lou mong mong hi, Pathen mi khutona hi. Neo lai, U Hemjang, an khomung a ana chin. Jan khang a hi ahung suh le, lhanmol hi an ho pa thei tapon, kicha tan. Solution aho lai tan. Iti ka galkai tham ti. Ageldoh pen tah chu loi hon hi. Aholdoh a loi hon hi, an hoi suh a loi hon na chu na. Nang jong kichatna nato ding hi. Nageldoh ding chu ipi ham. Iti ka sochat dam a le iti ka. Ana Pathen tu chung tin nate. Ahi. Pathen taina dang aum poi. Hichun eiho hin isuhmil ji pau hi gelkhau tin, temporary solution ahilou le ga ngah jing ding, exam i fail ham, ahilou le interview fail ji ham, ahilou le ipi ham. Hiche teng le khun temporary a solution khat kisem ding, lungmonna ding ham, kipana ding ham. Eihoi dam le eiching pa a ga kisumil a temporary solution kisem, juang khat dona ga lungmon ding. Ahilou le ganjang a chema lunghel suhmang ding. Ilou va hin. Teha, la seinom chom pon ahi vanga. Ipi dinga ka kisan hi. Kaji toh kakikhen jia, ti jong um. Solution ahipoi, chu temporary solution ahi, hoi damlou diu hi. Tun jong Kuki chaten solution ingaicha uvin, temporary solution. I upa uvin jong eiseipeh uvin tin. Strategic meeting a jong kaga jao uvin kei jong chu. Ajao mong mong chu kahipon, aleh lang katoh khan, meeting khat vel a kache le. Akisei chu, tu chunga popular government hi support lou ding hi tin 99% ipom tauve, support lou ding hi. Ahinla MLA ho le SO ho hin seithei louva, pom tei ding tia lah tei ding got uva ahile, separate budget, Kukite dinga ahilou, thinglhang mite dinga budget chom khat chu neibol in tin MLA ho seisah ute, ti khat chu hung ding. Hin sei tahbeh le within Manipur hung kiti ding ahi. Chuchu thei lou ding ti chu mipi panna chu. Chu temporary solution tabang na. Hi jong le. Hiti chun tuni hin eiho jong hi bonchauva igel ding ahi. Eihoidam uva, eichingpau, ajouva kahin simdoh. Isaiah Bible a isimdoh chu. Minun achah ngailut dan hi chikal a ngailut asang umlou hi. Mihem in ngailut kinei hi. Achah ngailut sang mong mong hi. Aneh ding adon ding. Jan le kap khovah jong apoh khovah a. Asil a adon a. Um man lou hel a. Thingpoh pet, tuithao pet hijongle akipoh lele jing hitobang geiya ngailutna anei. Ahi ti chu. Ahin, minu chun acha hi, nikhat le, ngailu le jongle, ngailu le vang ngailu phat lou phat um ding ahi. Minun acha sumil thei, sumil jeng ta jongle, ken vang nasumil ponge ti. Vo Jerusalem, nasumil ponge, kaban changa namin kajih doh tai. Hijeh chun eisumil lou pon Pathen hi ipi dinga eima isumil diu ham? Kum thah 2026 kum sunga hin phatecha kigel utin, hinkho lui, um lui, chonna lui ho chu ipai diu ahi. Pathen lunghansah pou te. Hinkho theng in hing u te. Ahi chu, Pathen eingailu pau hi, Israel te lungset pa, Israel te ngailu pa Pathen hin Egypt gam a kona Israel te ahin puidoh, twipi thuh tah lah a kona ahin puidoh, twisan ahin palgal kaipeh, Jordan ahin palgal kaipeh. Magic ham, twipi san, pon san a kijep, tan a ding bol a kijep ma. Twi kikhen je. Hiche Pathen chu hi, tuni a eiho Pathen jong ahi. Sun le nisan asah louna dinga, meilom achung uva alensah a umsah a. Dai te ma hin pui a. Jan teng le athim tai a. Meikong apui kit na. Hiche pa solution eiti pau, hiche Pathen. Ahilou hiche eive jing jing uva, eiching jing jing pau masanga hi. Ipi dinga eihon eiho deidei dan a eiset phat iman uva, eiho deidei ja i um uva ichon diu ham? Kum thah sunga hin plan thah sem utin, thil thah ngaito utin, ningkum a sanga phajo cheh, phajo cheh. Ajeh chu, eipanpi diu ama hi um jing jing ahitan. Apanpina hi kilah ute. Ami khatuna hi kilah ute. Ami hepina hi kilah ute. Nabol chu Pathen phattheiboh dia umsa hi bol in. Lekha sim jong, natong jong, service hol in jong, nahol a, nabol a hile Pathen aum e, napanpi ding aum jing e. Ajeh chu, ama hi, ami ngailut, ami khotona kichai lou, kisep lou ding ti chu. Tunin, jani chun, len lou ngalin, relief camp gup avilin, khat chen jana na gapen. Ahivang chu jingte le kichai ni tai. Tuni hin, panpina hi koiham khat ihin peh u. Tuni a apeh bou chu jing le hung talou ding ahi. Ahin Pathen panpina vang hin constant. Che jing jing ahi. Ama mi ngailut constant love, constant help ti di hi jing. Ngailutna kijom jal a ngailut u, kithopina kijom jal a che jing jing ahi. Midang panpina, relief camp a um ho ding a kisei tale. Government in ahin pe u, blanket ahin pe u, adang dang ahin pe ho, anchang ahin, chini ni ipi ipi ahin pe ho, sum them them ahin pe ho khu. Constant hilou pi chu. Khatvei hung pe chu once kichai tai. Ol lhakhat kum khat kichai tai. Ahin Pathen in eipeh u phattheina bang. Che jom pen ahi. Hiche pa ve in, hinkho mang u hite. Kalsong u hite. Tuni hin. Hichun program committee ho in hiche an lan hi. Alheng ho in sei u hinan le, seinom tampi tah anei uva in jong thei in, akihetpi jou pon. Dil tah le tu tah a, lungthim a hin gel uva hin sei u hite. Ngei tu cheh a sei ding a i ginchat mai thei, imacha kisei thei pon. Hijongle, kasei ma bangin. Eipanpiu Pakai hi. Phat jouse nidan tina eihoidam jing uva le eikaihoi jing uva Pathen constantly a eithopi jing pau Pathen masanga hin geldoh u tin. Hiche dungjui hin malam a kalsong u hite ti hi tuin ka chomcha seinom hen lang. Hin, seikhel um intin, amun eingaidam uvin, Pathen in jong eingaidam intin, isei kou. Last day san pen la Pathen bonchan phatthei boh kitan kakipah e. Thupi ngaitah, eihoidam uva Pakai ti chu Evangelist pa Thangjing ama konin ngai tauvin. Kijahmatna neo khat dungjuiya chu. Tu jingkah itoh lou hi 3430 ahi. Tuin, thangvahna la, kum thah mel in tin, tengle, mipi taokhom diu, ataona chai ding chu, Pa Singkho ding ahi. Tuin, thangvahna la, houbung la number 149, kum thah mel chu, boncha ding u tin sao te. Hello, hello. Ken kamu cross phunga chun. Kakho kaveng nangman neivenbit piuvin, kahoubung nangman neivenbit piuvin. Pakai nangma lung katoh louna dimset jong nangman neingaidam jing uvin. Hitichun damsel tuni kum thah nikho thah nangman neipui uvin. Nikho masate, ka tui jing ka Pakai, kajana Pakai. Nasem nasem kana Pakai. Hello. Pakai. Kum sunga bolkhel. Amaho jouse nangman Pakai. Alungthim sung uva, phatna hinkho nei uva. Damlou ten damna nei uva Pakai. Kipalou ten kipana nei uva. Hiche khopi sung houbung mi sang. Aumna mun cheh uva Pakai. Nangma na pan ding le, ka lolhin nau hoi, Pakai lolhin na ni ta hi, ti kihen jing in, na min loupi, avel vel ka ma hi. Thangvah dia lou Pakai nangma nahin, nitin hinkho ka kimanchah nauva sun le jan, jingkah a pat a nangma thangvah le vahchoi ding kahi. Ahivangin Pakai, ka lhasam jeh u, ka hatmo jeh uvin Pakai, taona a jong nangma min pha jong lou. Taona mong mang jou lou, hinkho ka man jing lai uva, nangma nei. Hitobang keiya chu Pakai, nangma. Pakai Pathen, kum 2026 ma dinga nikho masapen, kikela kaikhomna masapen, nangma kahoukhomna masapen, damsel a kamu thei jal un namin kathangvah uve. Kum thah ahi toh lhon a, khopi sung kivaihomna jong athah ahi a, Houbung sung kivaihomna jong athah ahi a. Hiti le insung lunggel machalna le lolhinna kanei uva, lunggel le kangaito ho athah ahi theina dingin Pakai, houbung mite jouse khat cheh hin neimangcha le athah in neibon tauvin tia thangvah toh thua ahung iboh Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Chibai pu. First result hoi dei. Hoi thong ya na. Hoi ba. Aneo te na pao. Sang. Aneo te na. Hin tol le le nge. It's gollhang pu mial kamu kit te. Kum thah. Kum thah hi pu. Camera na kom an phah leu, na dei dei na sei jeng thei u hi. Thudoh jong imut, um na um te hin te. Kum 2026. Kum lhung kei a. Pathen in damna eipeuvin tin. Thu kilen i dalou jong. Machal jing ta he o. Engin na pu. Pa. Kum 2025 sunga 26 chan gei Christmas khompi mopo ho chunga kipa thu vel vel in kasei ngam bom. Enge. Tui pen tai. Enge, enge. Pa mi na. Hang? En jang mi? Sei kha ta. Yet kia ka kap hia, ka kino lou le, memory hi nei lap lou de. Ani tao boy. Inge, inge. Ka kilar tam bu hi. He pu, he pu, kam khat. Tani ema sang cha jong thu chang khat. Inge. Nang dei dei inge pu. Kum 2025, eipui galkai uva kum 2026. Pathen in damsel a khosung mite, alen aneo, eipui hoi jeh in kipa thu kasei e. Inge. Happy. Nom kasah behseh a kei hin. Ka pu kamcheng hin jui jo le. Kum 2025 chu vangset tamtah um in. Chi mang hen lang. Kum thah hi vangphat in eilo tau hen khosung houbung mi bonchauvin. Nge, kipa mi o. E pu, nang phat. Kipa me, kipa me, kum lung kei nei pui kin kin tin ko ve teng le. Hitabang kum thah. Insung mi, khosung mi, kim ken kiliam khom su kei han. Pathen ka thangvah e. Ale, ale. Kipa me o pu. Hani vo, Pulin. Nge, kipa me. Pa ka it kia ka kap hitan, kino jep lou le, kihong hi. Hani vo na ko lo. Kum thah hin themkhat beh gasei tau tin hon dialogue neo khat khat beh hong le. Ka kipah ve ti, hiti di ese ta, ti no, ta, sei di ha, ta, ta, ta. Samoi, camera nan pha leo, do jong ngai he, na dei dei sei jeng theu he, tua hi kum thah tan na. Koi, koi thong kati he. Nge. Pathen in kum 2025 pan a 26 kai a. Insung mi kikim kei a, Pathen jal a ka um ding ka kipah e. Nge, nge na le. Kino jep lou le. Sapu, anio. Epa na jong, tha, sei tong o, neo, neo khat beh. Kati, ipi hong ati kit nalai e. Kino da. Atui a chai gut da te. Atui a chai ta he ka pa in. Ale them nang sei o le. Ni dei dei. Kum thah ta se la. Ni se se bu ong. Ei ha. Ka in ko te ni bu boi ta vi ti ta. Tui va le tan te. Tuni, se, se, ya, dai, jong, tucheng khat le ni cha jong lo. Se, se, tui a kichai kit ta ma jong. Wa. Acha, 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 nasai, nasai, nge na, ni viau te. Ka pu hi a kithal chu, hai via chu. Ai kithal lou ding a ka doh ati ti pu. Pu, sei ta tu va, kum thah ta. Kum thah thah dungjui hin. Nge. Thah thah kine ne jeng le ka ti. Nge na le. Lam. Hon te the me. Nge. Pa me na. Ani uti nan lam. Kap le le nge. Hepa. Kum thah ta la. Kum thah. Kipa ni jal a. Kipa behseh a. Ama choi la ka ha sa na ko a jeu ni. Nge na, damlai sunga ya na. An ne ei hotpi ho, an sa ei hotpi din, kum thah an ne masapen. Kipa am le jeng e, me jong ati le jeng e. Ole, ole. Eni, nang sei o le ting ka. Ta jong. Kipa um ta. Kum thah, hung thun ta kito in. Sa jong, tui chan ei honpi uvin. Tui chan kan e. Ei, pa me na. Nang hi kiphi lha jeng, lut na ji ma hi en. Hung lut jou ta he, na lungdei cheu hin sei ti vin, na khut hin, na khut hin tung so ke vo khat vei. Hoi, pu, enge, enge. Ka hung lut jou ta he na, phi behseh in. Oneo. Lunggel jep lha ta. Pute to to khom ha. Enge, enge. Kan ko va na. Family ni chu ve tham ta khat vang va he. Enge, enge. Phai e, phai e. Nge jong atuin, tha jong hi. Vang lam jong hung hoi le kilom e. Enge, enge, hoi hen na. He pu, mal pom, ka pu malcha ta bo ka ve chep, ya kichai kit ta. Ni chai ta. Ni bo. Ni bo kichai na lai e. Thai ba thum hi chu na. Gang. Oi. Enge. Ka videographer partner pa ka pu hi khat ve thu ga sei sei nge pu. Kum thah ta le. Ti jep lha nom ni am. Ko ka ngai po. Nai thei kit lou. Apo cha ni le chu ji. Ai chu mi ho po tui jo chu na. Al ji mo mo. Na hi na ka phone to da. An khum bunga mi ka thu man cho pa he tu yin ka. Inge. Inge, inge. Pu, kum thah ta. Pi. 26 morning. Okay na. The very first day of 2026. Lunglhai nam pu. The first lunch. Inge na pu. Inge. Hanun, hanun, hanun. Hanun. He pu, kum thah ta hila, pi sei nom nem. Hanun, hanun. Neo khat ve jong ka ngai nom chu. Neo khat ve jong le chu. Ya, chang se se chang. Nge, nge, nge. Ham. Kum thah hi tala hin. Hin ban si lha ti mo. Lunggel ngai tho chu khat ve neo cha chang. Kum thah hi ka kipana ta khat hi. Nute sam jong. Adih thei mo mo chi vang chu. Ka nu jong ka hai doh ta chu ki chapang ka hi sa jeng le. Kum dang a sa nute jong hoi thei din na. Asam jong nu mo min. Akihei jong jat chom ta. Mo thu jong jat chom ta. Ye hin ama vang asam o dik jeng ngong kai jat ta ve. Nge. Na du nam pi. Mama e. Vang le ham kichang nan te me tu ye. Pa me na. Lang lang jao ka phang e. Golo kum thah ta la iti lunggel ngaito mam. Lin, nang ve hin pan ta ti, ano thu thu ngai hi ta ngo, no hong bol ne ging ngin ni. Sa sunga kipan chu, kum thah hi hoi le kilom nai. Okay, okay. Ani vo na. Jiji te ho, ani vo. Tun te ho, mang te ho. Pa ka he, it kia ka kap le, ka lap din na ka memory. Pu. Na va ta ong. Na va, ya, ya. Kum thah tai la pu. Ti ong. Kum thah ji bai bu ong. Adang la. Kum thah me tu ye. Ye, se bi se ta tu. Oi, pu. Nge, ka hung chu pu, ka hung len kit jeng chu. Ele, nang neo khat ben se yo le. Christmas a hin New Year a hin na. Ti mo mo nge. Nge pu. Ni ho no na. Atak mo mo nge. Na du nam. Ani le chan na te ka khi la. Hanen ni ona. Nan ngaichat di khu la ka het pe pe. Nge, nge, han neo te. Mang ko. Nang jo khon, nang jo khon chi nge. Nge, nge. Nge, mel tha khat ba ka ga mu a ba. Ke pa mi na. Kum thah lim nang hin na. Nge, nge. Chu na. Tua kan ni ka doh de hen ni. Kum thah i a ipi ham lunggel sei ti mo. Nge, nge na. He pu nang ang sei ta le. Kum thah ka mu ka kipa e. Nge, nge, kipa mi na. Lalte. Lalte. Lal, nang hung houlim te neo khat. Kum lu na houlim te he. Hita sei ta. Olu pi. Nge na. Kisim te. Nangin kum thah in jong family kikim sel in kum thah an ka soh khom ve. Nge, kipa me na. Abana jong Pathen in dam in eipui u hen. Ale, ale. He pu. Nge, kipa me, han ni o pu. Seinom na nei am kum thah tan. Nge pu, kipa me na. Thangboi te, che, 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 langa nu me ning lang pe na. Arma, na lunggel khat ve, neo khat ve sei ta te tio. Ni mo, ni ka da, ka mo da lha jeng do. Insung mi kimsel a. Kum thah eipui lhung uva. Na Pathen thangvahna pen. Nge. Kimsel in an ka ne khom thei ve. Oh, kipa me na, leiset chunga tabang chanvo chang jou lou mi tam ahi a na. Jong lo le, kap le le kit tang e. Ui la. Epi, tuni nang na sei di. Nang na va man tam. Ka va go na te. Jong le, pu. Tu jong ka. Puchari ho athem u. Nge, nge, nge. Nge, nge, nge. Pu. Hihin, ka neh dan hi. Hi a, hi mi a kibang jep lou na. Bongsa neilou ki a chu, asa e bol. Chan ha ma jin guna chu. Ka min ki a number one a tung pen in. Nge, nge, nge. Kikhel ti neilou jin gun ni chu pu. Nge na le. Gun pisa ni ha. Kampong ni ni kit ni sa ni kit lou. Bongsa he, bongsa. Ani o pu. Kum thah hi tan pu. Insung kilungto na jong hi jela. He pu kum thah hi tan tabang. An kong thu a. Me hon ho them mong mong ve. Yem hi ve. Nge pu. Ka pu te hin phat khat an lhangai du la ka he. Nge pu. Ai mo mo ho bung an khom na yem le song Happy Valley Salon na. Tule mun dang dang a. Thongjang te in hon to ma me ti hi. Kisei phat na lou in na. Ki mong mong. Nge na pu. Pa me. Nge, nge. Khai, khai, khai. Naote ho, naote ho na du nam. Na han neo nam. Santos. Ama tao. Ai la vanung le na. Vanung na, vanung jong le na ni sa bi sa ga sei pha ta ti. Bul kot te kisei sa le. Pu te Lungjang te me hon tui mong mong. Ye ye na. Chingpi. Hani ona. Chingpi mi long do lo le thei ve to. Ye nge ka mu tai ka mu tai. Oi. Na lo na ta. Lai na ni ta. Langa jong tu ka mu lheh lheh. Lang tan to leo chapa ka da la ta mai ve he nu le. Nu le. Nu de de se. Kum thah ta lai piong sei di. Um sa ma sala. Han de de se. Kum thah na bongsa ka ne chu tui mong mong. Nge na. Apu. Kanu lian ka do la ano pha de din nang lian pha ti min le. Tukum kum thah. Kum thah me tui e. Kum thah me tui. Bongsa hun hoi jong them uvin. Kipa me. Choi nang sayo. Chuti kit na. Ole, ole. Pa me na han neo te na. La na to leo. Kan mu man lou, jap lou, so hiong la kan lap tho tho na ve na. Chai tao tin ho.